Bonswar e byenveni pour vin zwenn nou pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 16 Mars. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Departman Lafanmir i konmans diskisyon avek son bann partner pour minimiz lenpak negativ ki annan letan en fanmir i separe. Lazans Swen Lasante in ganny nouvo lekipman ki pou ed bann dimoun ki bezwen swen reabilitasyon, sirtou apre ki zot in malad avek COVID-19. Pandan en vizit ki zot in fer lo La Digue resaman, en delegasyon plizyer antite in dir ki pou anpes linondasyon lo sa zil, se pour pli byen mentenir bann drenaz. Departman Sanzman Klima i dir ki sa lapli ki'n tonm en sel kou e okazyonn linondasyon dan Victoria ek Mont Fleuri in annan pour fer avek lefe sanzman klima. Touzour dan nouvel, Komisyon Ledikasyon Tersyer pou nepli egziste apre ki Lasanble Nasyonal in aprouv bann lamannman dan lalwa ki gouvern sa komisyon. Chairman Lasosyasyon Loto Lwe i dir rankont avek lotorite SLTA e VTS in enn ki'n vreman pozitiv e pou ede rezoud serten problenm ki operater sa biznes i annan. Nou al lo bann detay aprezan. Departman Lafanmir pe met lanfaz lo nesesite pour etabli en striktir konpreansiv ki a minimiz lenpak negativ ki kapab annan lo bann fanmir letan zot separe, sa sirtou lo bann zanfan. Sa departman pe zwenn avek son bann partner dan en sinpozyonm 2 zour kot zot pe fer diskisyon pour amelyor sitiasyon letan en fanmir i separe. Sa sinpozyonm 2 zour ki pe fer kot lotel Savoy pe anmenn ansanm tou bann partner ki travay avek bann zanfan e osi ki zot travay i adres size separasyon lafanmir, parey Tribinal Lafanmir, Konsey Nasyonal pour bann zanfan, Departman Zafer Sosyal, lapolis, parmi lezot. Vi ki i annan sitan divers antite ki enplike letan de paran i separe, i neseser ki sa bann antite i fer sir ki zot travay i konplimant kanmarad e non pa mars lo lipye kanmarad. Alor, pandan sa 2 zour, zot pe aprann zot bann fonksyon, eklersi bann pwen ki devret e adres bann defayans ki annan letan in ariv ler pour fer desizyon letan en fanmir i separe. Nou Departman Lafanmir, nou fer sa, nou annan sa divizyon ki apel Quality of Life Division, kot nou donn sa eleman counselling, mentorship avek sikoterapi. Nou'n realize ki nou resevwar bokou papa ki fristre oubyen ankoler avek desizyon, par egzanp, tribinal avek sosyal, kot zot santi zot ganny afekte. Par egzanp, pour donn vizitasyon papa, nou war ki zot menm pa oblize. E menm papa ler i al kot kordgard, i al kot Tribinal Lafanmir, nou war ki manman i ganny sans slip through the cracks konpare avek papa. Papa pe ganny plis penalize konpare avek manman. Savedir ou pe dir nou i annan en huge defayans dan the fine print, si ou le. Yes, mon krwar, mon pa konnen si i desizyon whoever ki lo sa bann panel, me nou vwar ki papa i toultan dan kwense konpare avek manman. Departman Lafanmir i osi oule ki bann paran ki dan sa sitiasyon kot zot pe separe e i annan en zanfan dan milye, ki zot oblize swiv serten sesyon ki sa divizyon i ofer, sa i enkli counselling ek sikoterapi. Dan sa bann prosedir, i annan en kantite fristrasyon, en kantite lakoler. So, the psychotherapy, the counselling will bring sa manman ek sa papa back pour dir zot, ben, in the best interest, nou annan sa zanfan. Ler manman i bous son kote, papa i bous son kote, toulede ganny afekte. Me wi, me selman zanfan li, i pa le ganny afekte. So, the counselling process, the psychotherapy process will help them to understand ki wi, separasyon pe arive, me selman nou annan en lakord ki tenir nou de ansanm, se nou zanfan. So, the best interest of the manman, papa e zanfan an zeneral. Lazans Swen Lasante in ganny nouvo lekipman ki pou ed bann dimoun ki bezwen swen reabilitasyon, sirtou apre ki zot in malad avek COVID-19. Sa donasyon i sorti kot Komisyon Reveni SRC. Parmi, ti annan wheelchair normal ek bann ki vin avek en seo, lekipman pour terapi lebra ek lazanm, sa zis pour mansyonn detrwa. I osi annan serten lekipman respiratwar. Sa donasyon in kout antou 110 000 roupi. I en larzan ki Komisyon Reveni SRC in anmase, parmi i larzan ki ti gannyen pour konpetisyon Office Choir ki SBC i organize, ek en sonm ki Lazans Land Marine in kontribye. Komisyoner Zeneral kot SRC, Véronique Herminie, i dir SRC i vreman konsernen avek bann dimoun ki bezwen swen terapi. Pour nou, COVID i enn ki en koz, si oule, ki anmenn bokou lemosyon, akoz nou annan staff ki'n ganny afekte, bann ki'n lopital, nou annan bann ki fanmir in pass away, nou annan en staff osi ki'n pass away with COVID. So, i ti en koz ki ti enportan pour nou. So, nou bezwen pas dir en gran remersiman nou lakoral, si oule, ki'n en pti pe met plis sa zefor, so that nou kapab fer sa kontribisyon sosyal, si oule, atraver sa koz. Most of nou lakoral, actually, i bann staff nou ti teste pozitif pour COVID, me selman nou annan de staff ki'n join nou la, ki zot ti actually admit dan Family Hospital. An tou, nou ti annan nef staff ki ti admit dan Family Hospital. Dokter Danny Louange i dir bann lekipman respiratwar pou ganny mete prensipalman dan lopital lafanmir Perseverance e lezot dan bann sant lasante rezyonal. Bann lefe sa maladi COVID ki donn nou, parey nou dir long COVID, e i annan dimoun ki soufer avek sa, ki zot santi zot fatige, santi bann zwen i fer mal, zot, an zeneral, zot dekondisyonnen. E menm respiratwar osi, zot bezwen sa reabilitasyon. Me sa lot group dimoun ki osi enportan pandan sa letan COVID, i bann dimoun ki bezwen sa servis reabilitasyon, ki pa'n gannyen osi parey ti devret pe gannyen, parey ti pou gannyen si ti napa COVID. So sa de group dimoun ki zot pou benefisye avek sa donasyon. Ti osi annan en konsiltan reabilitasyon sorti kot Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, ki Sesel pour 2 semenn pour travay lo en plan nasyonal pour reabilitasyon. Dokter Louange i dir sa i form parti zefor WHO pour fer sir i annan en bon sistenm reabilitasyon dan tou pei. Nou pe konmans avek situation analysis, sa premye faz. So, i pe fer bann vizit, i pe fer bann konsiltasyon, i pe fer bann assessment pour li kapab vwar ki bor nou ete dan term reabilitasyon dan Sesel. Nou pe get li nasyonal, nou pe get son governance aspect, leadership governance, nou pe get the human resource, nou pe get lekipman, nou pe get the process, nou pe get bann servis ki available, e nou pe get osi M&E, that is, mannyer nou pe monitor, evaluate nou bann servis, e osi nou pe get osi ki mannyer Sesel, gouvernman Sesel e Sesel an zeneral, ki mannyer nou fund reabilitasyon dan Sesel. E akoz zot in vwar sa nesesite pour fer sa? I annan de laspe. Reabilitasyon dan Sesel i annan en zistwar, in fini etabli, i annan en sistenm an plas. E sa sistenm in la pour en bon pe letan, e i pe rann nou en servis, i annan en servis reabilitasyon. Me nou, nou anvi gete, fer en review, fer en assessment, ki bor nou ete la. E idantifye bann gaps, sa bann landrwa ki bor nou kapab improve e improve lo la. Antretan ki sa plan nasyonal i ganny fer, Lazans Swen Lasante Sesel i byen apresye donasyon SRC avek led Landmarine. E Dokter Louange pe ankouraz lezot group pour ofer zot sipor swen lasante piblik. Fason pour pli byen mentenir bann drenaz lo La Digue pour anpes linondasyon i pwen ki Sef Egzekitif LWMA, Sef Egzekitif Lazans pour Lenfrastriktir, Sekreter Prensipal pour Adaptasyon Klima e osi Lotorite Distrik La Digue in fer sorti resaman pandan en vizit ki zot in fer lo La Digue. Bi sete pour vwar ki mannyer sa bann diferan lazans konsernen i kapab zwenn ansanm pour asiste distrik e vwar solisyon. La Digue i en landrwa kot bokou lenfrastriktir i ganny trouve dan landrwa plato ki pa lwen ek lanmer. Sa i fer ki letan gro lapli i tonbe, zot fer fas avek bokou linondasyon. An 2020, proze pour konstri senk dren en pe partou lo La Digue pour ede retir delo letan ki gro lapli i tonbe e anpes linondasyon ti konmanse e in konplete boner lannen pase. Me apre konplisyon sa proze, sa bann dren pa pe ganny mentenir byen. Zisteman, en delegasyon avek diferan lazans konsernen ti vizit sa bann proze drenaz pour vwar ansanm ki mannyer zot kapab adres sa problenm. Parmi bann landrwa ki zot ti vizite ti Linyon, Fun Park e sa dren Lapas zis akote sant kominoter, kot la pli gran konsern i ki sa dren i ganny bouse avek bokou salte e osi kot son finisyon i ranpli avek disab ouswa i annan menm ki'n ganny bloke. Se Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, ki annan manda pour netway bann drenaz ki tonm obor semen. Bon, LWMA i annan manda pour netway bann drenaz. Me selman, kontra in ganny fer en pe letan pase, e i annan serten drenaz ki'n ganny konstri apre ki kontra in ganny fer. Donk zot petet pe dan en leta kot zot pa pe ganny maintain akoz LWMA pa ti okouran pour dir zot egziste. Netwayaz bann drenaz ki sirtou bann ki anmas bann delo dan bor semen, i tonm avek LWMA. Bann drenaz ki dan larivyer, etsetera, sa i tonm avek lanvironnman. Donk bann ki nou'n gete ozordi se bann ki bann delo sorti dan bor semen ki tonm avek LWMA, e nou ava adres sa. E apre sa, petet nou a gete dan lefitir what is the most cost effective way of doing it. Me pour lemoman nou pou servi sistenm ki nou'n servi pour tou lezot drenaz bor semen. Lo son kote, Sef Egzekitif Lazans pour Lenfrastriktir, Jitesh Shah, in dir ki dan plan pour sa lazans rod solisyon pour kapab pli byen mentenir sa sitiasyon. I annan serten cleaning ki Departman Climate Change in kapab fer avek sa bidze limite ki zot annan, zot in kapab fer en pe cleaning tanzantan. Selman nou ti napa en keksoz formal ki regularly nou pe fer clearing laba. So nou ti pe zis gete ek distrik ki bann diferan opsyon ki nou kapab eksplore pour fer sir ki i annan serten konversasyon ki pe ganny fer lo nivo gouvernman pour gete nasyonalman ki mannyer bann cleaning contracts pou ganny manage en pti pe pli byen dan lefitir. Nou'n koz en pti pe lo explore bann posibilite met bann sluice gates, bann keksoz koumsa pour anpes en pe sa disab antre dan bann drenaz ki pou fer maintenance en pti pe pli fasil. Nou pou asiste en pti pe lo design, lo lenplimantasyon sa bann louvraz an plis, pour fer sir pour dir sa sitiasyon i kapab ganny manage pli byen posib. Departman Sanzman Klima i dir ki sa lapli ki ti tonbe en sel kou e okazyonn linondasyon dan Victoria e Mont Fleuri, i annan pour fer avek lefe sanzman klima. Sa departman pe demann dimoun pour fer zefor pour pa entansifye lefe sanzman klima par zet salte kot zot pa sipoze. Lafason ki lapli in tonbe Vandredi pase e dega ki'n fer, in ganny dekrir konman en fenomenn ki pa ariv souvan. Bann diferan departman ek lazans konsernen dan gouvernman in vin ansanm pour evalye bann domaz ki'n arive e vwar kwa ki'n okazyonn sa bann dega e kwa ki kapab ganny fer pour anpes zot arive. Parmi i Departman Sanzman Klima ki pe dir lafason lapli in tonbe Vandredi i annan pour fer avek lefe sanzman klima, kot lapli pou tonm en kantite en sel kou dan en pti gin letan e kot pou annan plis peryod lasesres. Zot pattern, tousala pe sanze. En legzanp parey Vandredi pase, dan lespas 30 minit, tou dimoun in surprise par sa lapli ki, lentansite sa lapli ki'n tonbe, e sa in overwhelm tou nou bann prosedir, tou nou bann kapasite flood management dan lavil. Nou bann drenaz, bann pon, tousala, nou'n vwar delo, ki delo in pas par lao. Non necessarily ki i menm lakoz, i annan byensir bann lezot lakoz, me selman sa kourt letan, 100 milimet lapli, i en keksoz ki'n overwhelm vreman nou kapasite dan lavil. Apre ki sa group zofisye ti'n evalye sitiasyon dan lavil Victoria, zot in idantifye serten defayans ki bezwen ganny adrese avek bann sistenm drenaz, bann defayans ki'n vini a longer ditan e ki'n ede entansifye lefe sanzman klima. Sef Egzekitif pour Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, i dir drenaz ki pas akote Cable and Wireless ek sa enn ki pas ant Kingsgate House ek Freedom Square, i de drenaz ki zot konsernen avek. Nou war pour dir dan en kantite bann larivyer, bann channel ki la, i annan en pe debri. I annan bann debri ki sorti pli anler, ki ler zot ariv la anba, i annan bann utilities, i annan bann lezot obstructions dan bann larivyer ki pa pe ed sa flow delo. E pli ale bann debri i akimile, i kree en pli gran obstruction ki aggravate sa problenm. I pa vedir pour dir nou pa ti pou ganny ditou problenm, selman nou pe get bann keksoz ki definitivman ti pou soulaz sa sitiasyon si ti pe ganny byen fer. E sa mon krwar ozordi aprezan i stratezi pour nou sey rod en fason ki nou kapab en pti pe pli proaktiv. Definitivman, pou annan serten proze ki bezwen ganny demare konman bann one-off, ki nou kapab regle en pe bann problenm ki nou pe pick up ozordi. Par egzanp, nou war i annan PUC ki ti la avek nou, unfortunately, nou pa'n kapab anmenn bann lezot telecom providers. Selman nou bezwen annan en dyalog avek zot tou, nou war pour dir en kantite bann larivyer, i annan bann servis ki pase ki pa ed sa sitiasyon. Menm si dimoun i a krwar pour dir i pa ater, i anler, selman avek letan keksoz i pri avek, plis debri i vini, i akimile. Sa group zofisye ti osi al get sitiasyon dan distrik Mont Fleuri, kot in idantifye drenaz ki pas ant lekol segonder ek legliz Bon Paster e osi larivyer Roson. An sa ki konsern larivyer Roson, Departman Lanvironnman in bezwen rod kontrakter an plis pour tir sa kantite salte ki dimoun in zete e ki'n akimile dan sa larivyer e obor lakour bann zabitan ki reste akote larivyer. Minister pe fer en emergency work pour ede retir sa bann debri ki'n desann. I annan en ta salte, fridge, cooker, en ta litters, bann zafer lakour, bann ronder dibwa ki zot in koupe, zot in stack obor larivyer, tousala in desann, in ede blok larivyer, in fer linondasyon. In deza annan kontrakter ki netway la, in netway de fwa dan en mwan, me dimoun i kontinyen zet salte toulezour. Konplent Roson touzour nou'n gannyen, touzour i sal, larivyer touzour i reste sal. Kontrakter i kontinyen netwaye, tir salte toulezour, i zis dimoun pa pe pran zot responsabilite pour zot kapab pran zot salte zet dan landrwa ki apropriye, pa dan larivyer. E sanmenm sa ki refoul ek zot pli tar. Nou pe esey travay avek detrwa lazans ansanm pour sey kapab fer sel lafors pour kapab sey koz ek bann zabitan, sey eksplik zot en pe plis ki mannyer pour edik zot en pe plis pour aret zet salte dan larivyer. Msye Terence Lawrence i en zabitan Roson ki reste zis akote larivyer. I dir dan sa 66 an ki reste la, i pa'n zanmen vwar delo monte parey ti le ka Vandredi, e son zalantour ti prop, konparab avek apre ki larivyer ti deborde. Parey la, partou la ti annan dibwa la. Lapli in pann, delo in pann al avek. Si napa sa lavalas parey sa delo, gro delo, i napa preski nanryen pour en kontrakter netwaye. Ou a dir zot vini, zot tir de fey ki'n bese, la zot koupe, zot al avek. Ou a, be apard sa, napa nanryen, fodre larivyer i gro, desann for. La prezan, lasalte i annan kantite la. Msye Jacquelin Potin ki annan kontra pour netway en parti larivyer St Louis, sa larivyer ki desann deryer Kordgard Santral, i dir li osi ki dimoun i zet salte pli o dan larivyer e ler lapli i tonbe, tou i desann anba. I ti anmenn nou en pe anler ant Couillard Road ek Stevenson Delorme, kot larivyer i pase. Ler nou ti ariv laba, landrwa ti preski prop, avek enn de salte ki pli pti ki dimoun fek zete. Wi, ou pa pou trouve akoz gro lapli in fini anmenn li anba laba. Me si demen dimoun i koup ankor, i met la ankor, ler gro lapli tonbe ki fer, i anmenn ankor anba laba. Alor, ki ou pe ankouraz dimoun pour fer? Ankouraz dimoun pa koup dibwa pour zet dan larivyer. Sakenn annan son tol, sakenn annan son lili, son matla, al met kot bin, silvouple. Oubyen pey en pickup, al zet Providence, akoz letan nou aste, nou pran en pickup pour aste pour anmenn kot nou. Me nou bezwen kapab pran en pickup osi pour pran pour al zet lo konblaz. Departman Sanzman Klima i dir ki lapli i riske tonm ankor parey i ti tonbe Vandredi pase, e pe demann dimoun pour pa agrav sa lefe sanzman klima. Byensir, nou pa pe fer per, me selman i pou kontinyelman sanze. E nou zonm, nou bezwen rod fason how best ki nou kapab les nou bann aktivite toulezour vin dan en fason kot i pa agrav sitiasyon. Me okontrer, avek awareness, nou konpran pour dir ki nou pa bezwen fer keksoz ki agrav, unfortunately, sa bann sitiasyon. Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir i dir ki bann diferan departman ek lazans pe evalye bann sitiasyon ki kapab ganny regle o pli vit posib, ki pou ede redwir linondasyon ki arive ler lapli i tonm for en sel kou dan en pti gin letan. Nou kontinyen avek nouvel. Lasanble Nasyonal in aprouv bann lamannman pour aboli Komisyon Ledikasyon Tersyer oubyen TEC. Se Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, ki ti prezant sa prozedlwa. Minis Valentin in dir ki depi ki lalwa ti kree sa komisyon an 2012 pour li rekomann polisi e plan pour fer sekter ledikasyon tersyer avanse, in lite pour ganny en serten lidantite. ledikasyon tersyer i bann sant profesyonnel e SALS. Minis Valentin ti azoute ki laliny ki separ fonksyon sa komisyon e Departman Ledikasyon pa ti kler, ki fer ki dan bokou lenstans zot in mars lo lipye kanmarad. Sa komisyon ti pe osi desarz serten fonksyon ki Lotorite Kalifikasyon Sesel, SQA, ti pe fer. Desizyon in pran alor pour repartisyon bann fonksyon TEC avek SQA e Departman Ledikasyon. Nou pe propoze pour amann seksyon 29 pour fer ki sak parent ministry i annan le pouvwar pour apwent board lenstitisyon ki tonm anba li. De la, sa minister ek sa lenstitisyon i a pli lib pour swazir lekel ki zot pou met lo zot board. Finalman, sa lalwa pe demande pour tir provizyon board ki annan responsabilite pour gouvern TEC, pour transfer son bann staff ek son bann atou. Parey nou'n dir oparavan, napa okenn staff TEC ki pe perdi louvraz ouswa pou ganny defavorize par zot transfer. Annefe, tou staff, enkli son CEO, pe deza desarz bokou travay pour Minister Ledikasyon. Ti annan diferan lopinyon dan deba lo sa prozedlwa. Bann manm kote US, reflekte par dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir ki avek abolisyon Komisyon Ledikasyon Tersyer, Minis pour Ledikasyon pou ganny tro bokou pouvwar. Mon en pe dezapwente akoz i annan en dekoneksyon ant sa ki mon pe ganny dir bomaten dan rezondet e sa ki ti ganny dir oparavan. Le 4 Zen 2021, Msye Domingue ti donn en interview avek Nasyon. Nou ti eksplike ki lalwa SQA ti fail pour fer provizyon pour donn komisyon ase pouvwar pour li fer son rol regilatwar. Ti dir ki son bann fonksyon i pa adequate e i fonksyonn konman en divizyon minister. Pour nenport dimoun ki travay dan domenn ledikasyon, ler ou war en mankman dan en policy area, se ou strengthen li. So, travay ki ti devret ganny fer, se donn li alor son pouvwar ki i bezwen. Se amann lalwa pour donn li son pouvwar ki i bezwen. E sa pa'n ganny fer. Dan plas donn li sa pouvwar ki i bezwen, nou'n retir li konpletman e retourn tou son pouvwar dan lanmen Minis pour Ledikasyon ki li i en political appointee, ki i apwente anba en rol politik. Bann manm LDS ti koz an faver sa lamannman, sepandan, manm elekte Beau Vallon, John Hoareau, ti soulev konsern rol Minis Ledikasyon pour swazir manm lo board bann sant profesyonnel. Nou konsern kot Bills Committee ti en pti pe plito lo seksyon 16 sa lamannman, kot nou vwar pour dir Minis Ledikasyon li menm i kapab desid lo konpozisyon board atraver charter ki li i responsab. Alor, nou ti pe vwar i annan en pti pe soule, en pti pe disansyon ant sa de, me selman nou ti'n ganny asirans ki i pou ganny fer an kolaborasyon ek kanmarad, me nou, nou still kontan vwar ki i annan en mekanizm legal ki kapab determin ki fason sa keksoz i ganny fer. Avan ki Lasanble ti al dan staz komite pour fer serten sanzman dan sa prozedlwa, Minis Valentin ti adres serten pwen ki ti'n ganny souleve. Serten largiman pe koz donn pouvwar minis. Si zot pou realize, dan sa lalwa aktyel, minis i annan pouvwar. Nou pa konpran, i pe donn pouvwar minis. Kontrer la, nou pe dir partaz sa pouvwar ki minis i annan. SQA i annan pour li, i ava ganny pour li, e Minister Ledikasyon i ava ganny pour li, byensir. Parey in ganny dir dan bann deba, ki wi, se larzan piblik. E larzan piblik, se mwan ki veye pour ledikasyon. Mon pa kapab larg tou keksoz dan lanmen lenstitisyon. E apre mon vin la dan Lasanble pour dir zot pour rann kont. I pa lozik. Mon bezwen annan en serten say. Mon bezwen protez larzan piblik dan sa bann diskisyon. Alor, minis pou bezwen annan serten rol pour zwe. Letan ti ariv ler vote, 22 manm ti vot an faver, napa personn ki'n vot kont e set pa ti vote. Lasanble ti termin son travay pour sa semenn avek en mosyon MNA pour Beau Vallon, John Hoareau, in fer propozisyon pour annan en polisi pour ankouraz lenstalasyon pano soler oubien PV system pour zener elektrisite pour bann nouvo lakaz. Dan son prezantasyon lo sa mosyon, MNA John Hoareau ti adres bann benefis ki en tel polisi pou anmennen pour bann fanmir, ensi ki benefis ekonomik. Lenerzi soley i gratwit. Pour en fanmir ki konpri kat dimoun e ki pe depans anviron 1000 a 1800 roupi lo elektrisite par mwan, sa i ariv zot 12 000 a 21 000 roupi par lannen ki zot pey PUC. Sa larzan ti kapab reste dan zot pos si zot ti pran desizyon pour servi lenerzi soley. Sa pou anmenn en lefe direk lo fer desann pri lavi. Sa desizyon i kapab fer sak fanmir zwir en pe pli o nivo lavi avek plis disposable income, e menm opsyon pour konsonm en pe plis elektrisite pour zot konfor. Dizon pour servi klimatizater oubyen en fan ler i fer so, ki avan ou ti bezwen pa servi pangar ou bil elektrik ti a mont tro bokou. Zot lavi pou vin pli agreab. Msye Hoareau i dir ki PUC pou benefisye finansyelman ler mwens karbiran i ganny servi pour zener elektrisite ki pou an retour benefisye lanvironnman. Parmi bann manm ki ti koz lo sa mosyon, reprezantan La Digue ek bann zil pros, Rocky Uranie, ti abord kou ki en tel proze pou annan dan konstriksyon lakaz. Lenstalasyon fotovoltaik pou met bokou presyon lo en fanmir pour li demare avek son lakaz. Akoz i pou bezwen plis larzan, sirtou lo komansman, e la mon pe mazin mon zoli zil La Digue. Avek kou konstriksyon ki tro o, gouvernman pou bezwen antre dan diskisyon avek bann labank pour ki zot vin avek bann nouvo sistenm loan pour ankouraz dimoun al dan sa direksyon. Mr Speaker, nou pou osi vwar sanzman dan larsitektir twatir bann lakaz pour fer ki lenstalasyon fotovoltaik i kapab byen ganny enstale. Mr Speaker, where there's a will, there's a way. Mon krwar tou Seselwa i bezwen vin pli konsyan zot lanvironnman e lenerzi renouvlab. Mon senserman krwar nou bezwen al dan sa direksyon e mon pou donn mon sipor sa mosyon. MNA Takamaka Terence Mondon ti fer resorti ki plis travay i kapab ganny fer pour devlop sekter lenerzi renouvlab. Malgre zefor sorti kot plizyer antite piblik e prive, napa progre remarkab dan sa sekter. Mon santi ki target ki'n ganny mete pa ase anbisye e nou bezwen desizyon pli odasye e lankadreman regilatwar ki siport sa desizyon. Mon santi ki i annan lespas pour kree en partenarya plis for e solid ant sekter prive e sekter piblik pour devlopman sa sekter lenerzi. Tou manm prezan ti vot an faver sa mosyon. Chairman Lasosyasyon Loto Lwe, Vincent Padayachy, i dir rankont avek responsab Lazans Transpor lo Later, SLTA, e stasyon Vitesse Transpor, VTS, in enn ki'n vreman pozitif e swete ki a ede rezoud serten problenm ki sa lasosyasyon i fer fas avek. Sa rankont ti fer kot lofis Lasosyasyon Dimoun ki Lwe Loto Providence. Problenm tel ki zour e ler pour al anmenn loto fer tes, bann moman ki lasosyasyon i dir ki laplipar ditan i pa konvenab pour zot, akoz sa bann moman loto i kapab avek kliyan, e parfwa kliyan i prolonz bann zour ki zot pe lwe sa bann transpor, e kondisyon semen ti plizyer topik dan rankont avek sa de lotorite konsernen, SLTA ek VTS. Manm egzekitif Lasosyasyon Dimoun ki dan Biznes Lwe Loto in anmenn zot konsern devan e osi propoz solisyon lo serten size ki zot dir i ava ed tou parti konsernen. Chairman sa lasosyasyon, Vincent Padayachy, i dir sa rankont in ed sa lasosyasyon konpran serten keksoz ki zot pa ti konnen. Ti annan bann dout, ti annan bann question mark ki nou pa ti konnen, e ozordi in plizoumwen rezoud. E anmenmtan ki nou'n fer, nou'n demann zot zot lopinyon konsernan bann keksoz ki nou koze ki pe afekte car hire. En legzanp, dernyen fwa ler mon ti koze, mon ti dir pour dir sa levy pa zistifye ki pe ganny sarze. Akoz mon pou dir ankor, sa dimoun finans ti dir, ler ti ganny interview, levy i mete akoz bann transpor i polye lanvironnman. E la mon'n demann VTS zot lopinyon lo la. Eski sa bann pti transpor 1100, 1200, 1500 a 1600 ki car hire i fer vini pour li lwe ek touris, eski i polye lanvironnman plis ki en transpor dyezel, plis ki en taksi? In dir mwan non. Prezan mon dir, be lekel ki fer bann lalwa ki aplik sa bann levy pour al kot lanvironnman, pour dir sa bann pti loto i bezwen pey 70 000, tandis taksi i pey 5000 roupi? Lekel ki fer sa bann desizyon? I pa VTS, be selman zot ti devret ganny konsilte, akoz zot ki teste transpor. Zot konnen, kekfwa Bureau of Standard. E anmenmtan, ki nou pe war la, nou car hire, nou pe war i pli fasil pour nou enport hybrid. Hybrid. Mon'n demann zot sa kestyon. Eski hybrid pa polye lanvironnman? I pey zis 12.5% taks. Eski pa polye lanvironnman? I dir mwan wi, akoz hybrid i servi son batri dan plat. Sesel nou annan bokou montanny. Be ler i mont montanny i pa servi benzin? Alor i polye. Be pa dir nou met en levy pour polye lanvironnman, akoz nou pe polye, nou pe ganny sarze, nou pe ganny penalize. Msye Padayachy in eksprim lezot konsern sa lasosyasyon. Touris pe antre Sesel, parfwa nou napa loto pour lwe, akoz car hire in vann loto, loto in vye, e ki pe arive? Touris pe lwe moter. Alor nou pe demande, nou demann zot, be nou kapab lwe moter nou osi. Akoz sa bann dimoun pe lwe moter, pa pe peye en license. Napa license pour lwe moter, zot pa pe pey taks, zot larzan bout dan zot pos. Alor, be mwan osi mon kapab fer vin 10 moter dan plas en loto. Si mon pe lwe en moter 500 roupi parey zot pe lwe ozordi zour, be mon fer larzan. Konman yer mwan mon annan en license lwe loto, selman mon pa pe met moter ki mon kapab fer black market, selman lezot pe lwe moter. Eski Mahé, nou pa konnen lekel ki pe fer sa? Sef Egzekitif Lazans ki teste transpor, VTS, Hans Albert, i dir kominikasyon i enportan pour rezoud serten malantandi ki annan parfwa ant bann diferan partner. En meeting ki'n very fruitful, kot nou'n kapab pas lenformasyon avek Car Hire Association ek zot bann manm ki ti la, lo bann nouvo fason ki nou pe fer keksoz, ki pou ed zot dan zot bann demars biznes, akoz parey nou konnen bann car hire i bezwen transpor, loperasyon pa parey bann lezot biznes. So, nou'n kapab annan en diskisyon kot nou'n kapab konpran zot, e zot konpran nou loperasyon, e tonm lo en konpromi ki pou ed both parties, pour kapab fer sa transpor vin pli fasil pour both parties. E bonswar.